Et salut à tous, aujourd'hui on se retrouve avec une nouvelle vidéo. Désolé de vous arrêter mon bas. Donc je vais vous montrer comment faire un bout de voiture. Donc c'est parti. A tout de suite, il faut juste que je prenne mon bain. Donc voilà, j'ai pris mon bain. Donc maintenant c'est parti. Pour que votre lait soit sec. Donc voilà, c'était un petit bout de voiture. Donc moi je vous dis à la prochaine.